Проект «Умный дом»-ы райрӕзтыл бакусын фӕнд кӕнынц нӕ республикӕйы. Проекты фыццаг къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ хӕдзӕртты сӕвӕрдзысты сӕрмагонд домофонтӕ, шлагбаумтӕ, стӕй кӕрты видеоцӕстдарды камерӕтӕ. Домофонтӕм видеобастдзинады руаджы бадзурӕн уыдзӕн чырӕ телефонтӕй. Видеоцӕстдарды системӕты бон та уыдзӕн цӕсгом рабӕрӕг кӕнын. Афтӕмӕй хӕдзары кӕртмӕ ӕрбахизӕн алкӕй бон нӕ уыдзӕн. Ног нымайӕнтӕ, бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмбырд кӕндзысты автоматикон ӕгъдауӕй ӕмӕ сӕ профилон куыстуӕттӕм хӕццӕ кӕндзысты. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдоны руаджы райхалӕн уыдзӕн хӕдзары иумӕйаг хӕрдзты фарста. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг равзардзысты бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ, проекты кӕцытӕ бацархайдзысты, уыдон.